Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Mphatso Tebulo poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika akakhala nawo pamwambo wa chikhalidwe wa mlakhwalo omwe kwacho ndi mboma la Mlanje mauno. Bungwe la Malawi Bureau of Standards lalangiza kampani zomwe zimapanga zakudya kuti zizikhala ndi ogwira ntchito odziwa ntchito yawo mdziko muno. Ndipo mnkhani za masewero timu ya Silver Strikers yagonjetsa Young Africans Sports Club ya mdziko la Tanzania m'masewero a mpikisano wa CAF Champions League mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo nkhani yathu yamba mauno kuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika akhala nawo pamwambo wa chikhalidwe wa mlakhwalo omwe kwachonde mboma la Mulanje mauno. Chikalata chomwe atulutsa muofesi ya President ndi nduna chati Profesa Mutharika akuyembekezeka kufika pamalowa posachedwapa. Ndipo padakali pano bwana mkubwa wa boma la Mulanje Macmillan Magomero ayamikira adindo omwe akonza phwando la chikhalidwe la mlakhwalo omwe kamba koyitana anthu a mitundu ina kumwambo wa chaka chino. Olemba nkhani wathu Charles Chindongo ndi Zione Chisale alemba ripoti ili. Anthu mazana akukhamukira mboma la Mulanje kukakhala limodzi ndi alomwe a mdziko muno komanso a mdziko la Mozambique pomwe akhale akukondwerera chikhalidwe chawo. MBC itayendera malowa omwe mwambowu uchitikire ku Chondi Cultural Village mbomali inapeza akuluakulu akumalizisa kukonza malowa pokonzekera mwambo wa chaka chinowu. Mmodzi mwa akuluakulu a mlakhwalo omwe a Jubek Monjeza wati zonse zokonzekera zili mchimake. Amonjeza ati mafumu ochokera madera osiyanasiyana mdziko muno komanso aku Mozambique akhala nawo pa chikondwererochi. Bungwe la maepiskopi a mpingo wa Katolika mdziko muno la Malawi Conference of Catholic Bishops lalengeza kuti likhazikitsa tsiku lokumbukira kuyitanidwa kwa akhristu a Katolika eni wake la National Laity Day pa 25 October ku parish ya Nchewu mu diocese ya Dedza. Bishop wothandizira Vincent Mokhwawa ndiwo alengeza izi pa msonkhano olemba nkhani mu mzinda wa Lilongwe. Iwati izi zichitika ndi mutu woti tembenukani kuti mukhale ndi moyo. Bishop Mokhwawa apempha akhristu a mpingo kuti athandizire zokonzekera zonse za tsikuli zomwe zifunikire ndalama pafupifupi 14 miliyoni kwacha. Tsiku limene tikukhazikitsa kisana kanofuna kwambiri chifuna kuti likuti wonetsa ndikuti limbikitsa kuti ife ngati maepiskopi atsiko a mpingo timawakonda akhristu enu ake amene sanadzozedwe kukhala nsembe asisira brother koma amene amakhala mnyumba ndi kugwira ntchito business malo osiyanasiyana kuti iwo ndofuna kwambiri mu mpingo. Tikudziwa ndipo lero tikuvomereza ntchito zazikulu zimene akhristu enu ake amagwira mu mpingo. Ndipo pofuna kuwalemekeza komanso pofuna kuonetsa chikondi chathu ndi kuwafuna zabwino takhala tsiku limene kuti akhale tsiku lapadera loti tidziwakondolera, tidziwapempherera, tidziwadalitsa. Komanso tsiku limeneli ndilofuna kuti tibweretse umodzi pakati pa akhristu enu ake. Ndogwirizana kale chifukwa mpingo wa Katolika ndi umodzi koma chifukwa amakhala mabungwe osiyanasiyana timapempha kuti akhale mabungwe osiyanasiyana ena kale GO ena kubungwe la amayi ena bungwe la abambo ena bungwe la ana ena olika mawu a Mulungu ena ntchito za chifundo ena mwina oyendera ku prison. Tufuna kuti ngakhale magulu amenewa azikhala modzi kugawana maganizo pochita zinthu limodzi kuti azikhala ndi common plan, common vision pa zochitika zina ndi zina mu mpingo. Makamaka Malawi muno mutuna kuti Malawi muno ife ngati anthu a Malawi munomo tikuyenera kuti tipize kumanga dziko amene khala bwino ndi akhristu amene wawa tufuna kuti akhala modzi ndi kumakambirana kuti athe kupititsa ubwino Malawi muno. China tsiku limeneli ndilofuna kuti thandize akhristu kukula maphunziro kamene kumvetsa utumiki wawo. Alimi awalangiza kuti achilimike pochita ulimi wa mthirira ndi kutsata ndondomeko za ulimi wa makono pofuna kuthana ndi njala komanso kukwaniritsa masomphenya okweza ulimi mogwirizana ndi masomphenya achitukuko wa dziko lino a Malawi 2063. Mmodzi mwa akuluakulu oyang'anira za ulimi ku konsolo ya boma la Lilongwe Miriam Kumwenda ndo apereka langizoli pomwe konsoloyi inakonza chionetsero cha zaulimi wa mthirira
kwa Mkwinda mdera la mfumu yaikulu Chiseka mbomali. Catherine Banda walemba ripoti. Atayendera minda ya alimi omwe akuchita ulimi wa mthirira kuderali mmodzi mwa oyang'anira za ulimi ku konsolo ya Lilongwe, Miriam Komwenda ati ndi okhutira ndi momwe alimi akuchitira pofuna kuthana ndi njala mdziko muno pogwiritsa ntchito ulimi wa mthirira. Akomwenda ati ulimi wa mthirira komanso kugwiritsa ntchito njira za ulimi zamakono ndi gawo lalikulu lothandiza kuthana ndi njala, choncho alimi akuyenera kulimbikitsidwa kumachita ulimiwu. Nkhani ya ulimiwu tikusindikaso nkhani ya misika. Munthu sangangolima chilimelime, akamalima azikhala kuti misika waipeza kale, cholinga choti ino akudziwa kuti kusika kufuna zotani. Ndiye zimathandizira kuti alimiwo ulimi wawo asangolima ngati wakale, koma akulima kuti msika linawo akaugulisa komanso apeze phindu pamapeto pake. Mmodzi mwa alimiwa Abackson Kangulu omwe ndi wapampando wa gulu la alimi lotchedwa Misolo ati umoyo wawo wakhala ukusintha kamba ka ulimi wa mthirira, pomwe akuti amakwanitsa kulima chimanga kawiri kapena katatu pa chaka. Akangulu apemphanso boma kuti liwathandize pa ulimi wawo kuti athe kupeza zipangizo zamakono zothirira m'minda mwawo, pomwe akuti pakadali pano akumathirira pamanja m'malo oposa mahekitala 18. Nditi malakalaka talembera nawo kubungwe lija laki komo timalakalaka kuti tirapeza mwayi wa ndalama ngati tipesa mwayi mwina njira zathu zimene timagwiritsa ntchito pothirira zisinthe, timalakalaka tirapeza kwa maota pampo. Poyankhula m'malo mwa mfumu yaikulu Chiseka, a Senior Group Mphalabungu ayamikira ulimi wa mthirira ponena kuti wathandiza kuchepetsa mavuto achakudya ku dera lawo. Kusintha kulipo komanso kwakukulu chifukwa panopa anthu amavutika ndi njala ndi zoona koma osati kwambiri kusiyana ndi zaka zimene zapitazo. Muja maonera muja kumadimba kuja kuli chimanga, kumadimba kuja kuli ndiwo zosiyana-siyana, kumadimba kuja kuli nyemba zaziwisi ngati mwaona zimene zija nthandizo lopezekeratu kwa anthu. Narerodi kuti kodi boma limayang'ana chani kuti lifikepo otengapo gawo kuperenga zipangizo. Ulimi wa mthirira ndi gawo lalikulu la masomphenya a dziko la Malawi mchaka cha 2063, ndipo cholinga chake ndi kuti dziko lino liyambe kuchita ulimiwu ngati bizinesi. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Kodi mzotheka kuti nkhani imodzi ya mlimi mmodzi mdera limodzi ikhoza kuchititsa kuti dera lonse liyambe kuchita zinthu mosiyana komanso mwachizolowezi? Emmanuel Twala akutsatira mwachidwi nkhani ya mlimi wina m'boma la Mangochi komwe mdera lake simulimidwa mbewu ya chinangwa kamba kakuti imatenga nthawi yayitali kuti ikhwime komanso amakumana ndi mavuto akuba komanso ziweto zomwe amangozilekerera. Akuchenjera Themba omwenso ndi nyakawa na malolo ya dera la Group Village Headman Mtambo kwa mfumu yaikulu Chimwala boma la Mangochi ili ndi munda waung'ono wa chinangwa chomwe anadzala mwezi wa January chaka chino, ndipo pano mwezi wa Oktoba chinangwachi chikuoneka bwino kwambiri. Pofuna kuteteza kuziweto ngati mbuzi komanso akuba, mfumu na malolo pamodzi ndi banja lake anamanga mpanda wa bango kuzungulitsa munda wa wonse. Tsono pa nthawi imene timajambula mwezi wa Oktoba nkuti chinangwachi chikupita kokhwima, zinthu zimene zachititsa kuti ntchito yolondera kwa anthu akuba komanso mbuzi ikhale yambiri. Mayi kuchenjera Themba akuti anayamba kulima chaka chatha, koma pa nthawiyo analephera kupeza phindu lochuluka kamba ka mbuzi komanso akuba chifukwa sanazungulitse mpanda ngati mene achitira chaka chino. Tinayika pandawu kuti mbuzi zikatani zikayang'ani kudya chani kudya chinangwachi. Tinayika pandawu kuti chinangwachi chikale bwino zadi mbuzi. Kunoko kuli mbuzi zazimbiri zimadya chani zimachola. Mmodzi mwa ana pakhomopa Kasim Themba wati ndionyadira kuti anzake amabwera pano ndi kuphunzira zinthu zina zimene amakauza makolo awo kuti ndizotheka kulima ngakhale nthawi ya dzuwa
komanso ngati ziweto zikungoyendayenda. Ka usiku pena vakiso amabwera aja akuba lumaba ndiye tikaona kuti ichi pena vakiso babedwa umazuka ichi ni usiku ukayang'ana kuti pa usiku inakeso ndinanthamangisadi wakuba udindo watu ndimene ndipo mawu awo akuchenjera Themba akuti kupatula kuti akugwiritsa ntchito chinangwachi ngati chakudya pa khomo pawo, iwo amagulitsako ndi kugwiritsa ntchito ndalamayo kugulira zinthu zambiri zimene banja lawo likufuna. Mulimi muli pinthu 1 chaka chata kunali nchala ndimakalima kumunda kwanga kupotoloka kumunda kufika pa munda pano nkuzula chinangwa chimosi kapena mtengo umozi ananko apasa mkazi kuti aphike chinangwa chera timadya kumwera madzi mazulo kupika nsima basitu pasiku limenelo zuwa lapita komanso ndinagulisa chaka chata phindu lake ninaliona ninapeza ndalama ngakhale anthu amandibera koma ninapindulapo ndikuvutika momo ninapeza ndalama yokwana 200,000 koma chaka chino ndikuona kuti pali phindu lambiri kusiyana ndi chaka chata. Ichi ndi chinangwa chimodzi pa mtengo wa chinangwa umene taupeza kuno mudzi mwa Manolo boma la Mangochi. Timadutsa mumphepete mwa nsewumu tinawupanga chidwi kuona kuti pali mpanda waukulu kwambiri ndipo mkatimo muli chinangwa ndi aguli chinangwa chimenechi ndi chimene akuti adzachigulitse mwezi wa February chaka chamawa. Tinafunsafunso ani ake a munda umenewu amene ali amfumu Manolo ndipo iwo amadafotokoza kuti mwina tiyambe kusintha maganizo pa nkhani ya mbewu zolima. Tisamangolimbikira mwina kulima mbewu yokha imene sikuchita bwino komanso mwina kuno Mangochi anthu ambiri amayang'ana kunyanja iwo akuti akupeza phindu lochuluka kudzera mu chinangwa. Ichi chinangwa chimene chakololedwa imene changokumba mwezi uno wa Oktoba. Malo mwa nkhani kuno ku Mangochi ndine Emmanuel Twa. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Mphatso Tebulo. Bwanji tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika akhala nawo pamwambo wa chikhalidwe wa mlakhwalo omwe kwa achonde mboma la Mlanje mauno. Bungwe la Malawi Bureau of Standards lalangiza kampani zomwe zimapanga zakudya kuti zikhala ndi ogwira ntchito odziwa ntchito yawo mdziko muno. Munkhani za masewero timu ya Silver Strikers yagonjetsa Young Africans Sports Club ya mdziko la Tanzania m'masewero mu mpikisano wa CAF Champions League mu mzinda wa Lilongwe. Takulandiranso kunkhani zathu. Kampani zomwe zimapanga zakudya azilimbikitsa kuti zionetsetsa kuti zili ndi ogwira ntchito oyenera omwe amaonetsetsa kuti zakudya zomwe akupanga zikhala zovomerezeka mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Rafael Mpingo alankhula izi pomwe bungweli mogwirizana ndi khonsolo ya mzinda wa Lilongwe limataya katundu onongeka imwe kampani ya Zam Investments imagwiritsa ntchito. Olive Perry ali ndi ripoti. Mwezi wa August chaka chino bungwe la Malawi Bureau of Standards MBS linalanda katundu onongeka ku kampani ya Zam Investments ku Lilongwe. Katunduyi amamugwiritsa ntchito popanga zakumwa zoziziritsa kukhosi za kufis komanso zakumwa zopatsa mphamvu zotchedwa Venom. Polankhula pomwe bungweli limakataya katundu onongekayo pamodzi ndi khonsolo ya mzinda wa Lilongwe, mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la MBS Rafael Mpingo atsindika kufunika kuti makampani adzionetsetsa kuti ali ndi akadaulo owona zakudya zomwe akupanga pofuna kupewa mchitidwe wopanga zakudya kapena zakumwa pogwiritsa ntchito katundu onongeka. Iwo afotokozanso za milandu yomwe makampani amakayankha ngati akupanga zakudya ndi zakumwa posatsatira malamulo. Malamulo amene a Zam Investments analakwira ndi pa Chingerezi timati Malawi Bureau of Standards Act imene ili mu constitution ya Malawi. So malamulo amene wa Malawi Bureau of Standards imaletsa anthu kugwiritsa ntchito chinthu chonongeka kapena kuchigulitsa kumene kapena kuchigulitsa ntchito popangira zokudya zina. Chifukwa choti timadziona kuti zimene
zimapereka mavuto ambiri mthupi la anthu, mwina ngati magasi m'mimbamu, komanso mwina zimashuga, kukwera kwa mchere mthupi mwathumu, zinthu zambiri zimene sitingalole kuti anthu azizigwiritsa ntchito zitapanga expire, choti zimaononga kwambiri miyoyo ya anthu. Mmodzi mwa akuluakulu ku nthambi ya zaumoyo ya khonsolo ya Lilongwe athokozani mkaka ati kutaya katunduyu ndi mbali imodzi yoteteza anthu kuzakumwazi zomwe zingadzitse chiopsezo pa umoyo wawo. Iyi ndi gawo limodzi limene ifeyo ngati khonsolo amene tili nthambi yoyang'anira za umoyo wa anthu mu mzinda wa Lilongwe, imenenso timasangalala nayo kapenanso imene timakhaso tikugwira limodzi ndi anzathu a Malawi Bureau of Standards monga mwanenera. Ichi ndi chinthu cha mtengo wapatali chifukwa ndi kuteteza miyoyo ya anthu amene akanatha kudya kapena kumwa zinthu zimene zikanapangidwa ndi katundu ameneyo. Bungwe la Malawi Bureau of Standards linakalanda zigubu za katundu owonongeka opangira zakumwazi ku kampani ya Zamwe Investments zokwana 583 zomwe zili pafupifupi malita 11,660. Olive Piri, MBC, Lilongwe. Sukulu ya ukachenjede ya Livingstonia Unilia yatsindika kufunika kupewa mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale pakati pa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo. Mwachiwiri wa mkulu wa sukuluyi Mbusa Timothy Nyasulu wanena izi mu mzinda wa Mzuzu pomwe amapereka madiploma ndi masatifiketi wa ophunzira omwe amaliza maphunziro awo ku Unilia. Chikondi Pompi walemba ripotili lomwe akuwerenga ndi Blessings Kondwe. Mwambowu unachitikira pa bwawa za masewero mu mzinda wa Mzuzu pa 17 Oktoba 2025. Poyankhulapo pa mwambowu, Mbusa Timothy Nyasulu walangiza ophunzira omwe asiriza maphunziro awo kuti apitirize kusunga mwambo komanso kupewa mchitidwe wa ziphuphu ndi katangale poti mchitidwewu umadzetsa umphawi mdziko muno. Ziphuphu si zabwino chifukwa nthawi zambiri dziko limene mumakhala ziphuphu chitukuko si chimachitika. Uona kuti ukapita mzipatala makhala mankhwala mulibe, ukapita mu manyumba uona kuti zakudya mulibe, ukaona kuti upite mu misewu uona kuti misewu ili yosaoneka bwino, mwina kukanika ndi kuyenda komwe kaya ndi pa galimoto kaya ndi pa jani. Chimene chikuchitika ndi choti anthu ochepa amene ali kusogolo kwanu ndi amene amaononga chuma, ndiye chuma sichifikira munthu ina aliyense yayi pamakhala povuta. Ndiye ziphuphu si zabwino zima ikaziko mavuto. Mmodzi mwa ophunzira 10 ndi mmodzi omwe achita bwino kwambiri pa maphunziro awo Towera Katswiri wati maphunziro omwe waphunzira pa sukuluyi amuthandizira kukweza chitukuko cha dziko komanso kutukula utolankhani mu dziko muno. Poyamba ndinali ndi diploma, panopa ndi degree, utanthauza kuti nzeru zanga zachuluka ndi ndikukhulupirira kuti zizikandithandizira kuti uthenga omwe ndingamapereke kwa anthu okhudza utolankhani wanga komanso zachitukuko ukhala osintha. Ophunzira okwana 1144 omwe mwa iwo 490 ndi amuna pomwe 654 ndi akazi ndi omwe amaliza maphunziro awo ndipo anda masertifiketi, madiploma komanso madigrii. Ndipo bungwe la Malawi Medical Society pansi pa Mazim Med Clinic latsegula malo ochitira amayi pa chipatala cha Mazim Chikanjedza. Pali chiyembekezo kuti chipatalachi chizithandiza amayi oyembekezera oposa 2000 mu chaka choyambachi komanso kuchita maopereshoni oposa 500 pa chaka. Secret Segula wadza ndi ripoti. Mawake mmodzi mwa akuluakulu ona za umwembo ma Blantyre Mayi Modesta Magomba amira bungwe la Mazim popitisa pasogolo ntchito za ujembero wabwino. Amagomba apemphanso bungweli kuti lionetsetse kuti pa chipatalachi pali zipangizo zokwanira. Zake tikhoza kukhala ndi chipatala chabwino, chili chokongola, chili ndi zipangizo zoyenerera. Koma ngati ogwira ntchito sakupereka ulemu kwa anthu amene abwera kuzalandira chithandizo, chimapezeka kuti kuchipatala kuja anthu akuthawako ndi kuti sichikukwaniritsa chimene chipatalacho chakonzedwera. So ndichokhumba chathu kuti mzimayi akabwera alandire chithandizo choyenerera. Komanso timakhulupirira onena kuti naiso mzimayi amabwera kuthandizo kuzalandira chithandizoyo, naiso atengepo mbali popanga chiganizo kukhudzana ndi chisamaliro chake. As long as chisamalirocho chiganizo chakecho sichikuika pa chiopsezo iyeyo kapena mwana amene akumuyembekezera. Apa mpando wa Mazim Med Clinic, Dr. Andrex Kalinde
wati bungwe lawo litsegula zipatala ngati zomwezi maboma azomba ndi mzuzu. Iwo ati achita izi ngati njira imodzi yoonetsetsa kuti amayi asamayende mtunda wautali kukapeza thandizo la chipatala. Siku la lero ndi siku losangalatsa kwambiri, tili pa chisangalalo chambiri. Choyambirira chifukwa chani? Nthawi zambiri anthu mumakhala ndi zoganiza or ideas, koma ikafika nthawi kuti muchite implement chinthu chazimakanika. Kwa ifeyo ku board ya Mazim Med Clinic we are happy kuti zomwe tinachita plan aliyense anazichita support. Lero lino tamanga maternity wing iyi yapamwamba kwambiri. Mayi Elitas Nyika Maulidi omwe amakhala ku BCA ati akhutira ndi momwe chipatalachi achimangira. Iwo atinso amayi azichita pamalo abwino. Kusegulidwa kwa malo ano mmene mwaonera ndi malo okongola kwambiri, abwino kwambiri, taona zipangizo ndithu zabwino kwambiri zothandizira amayi nthawi yomwe akuyembekezera komanso nthawi yomwe akuchira. Ndi chiyembekezo kuti malo amene wabweresa chisangalalo m'mabanja ambiri, chifukwa chokuti nthawi zambiri azimayi tikapita kochira malo ambiri amene timakachirira amakhala osaoneka bwino, amakhala osakhala bwino, amakhala opanda zipangizo zoyenerera. Komano mmene taonera kuno ku Kanjeza Mazim taona kuti tizasamalidwako kwambiri. Bungwe la Mazim Med Clinic linatsegula chipatala chochitira amayi ngati ichi boma la Lilongwe. Chipatala cha Kanjeza Mazim Med Clinic chimathandiza anthu pafupi 5,000 pa mwezi. Tsegula MBC Blantyre. Anthu ndi mabungwe osiyanasiyana awapempha kuti adzithandiza pa ntchito zokweza maphunziro m'dziko muno. Mkulu wa bungweli Tiwonge Gondwe anena izi pa sukulu ya sekondari ya Bolero m'boma la Rumphi atapereka madesiki 121 andalama zokwana 17 miliyoni kwacha ku sukulu zitatu za mbomali. Love Moshawa walemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Rudovico Nyirenda. Skulu zitatu zomwe zalandira thandizo la madesiki 121 kuchokera ku bungwe la Chikula Mayembe Women Forum ndi skulu za primary za Barwe, Kapwira Mbavi ndi secondary school ya Bolero mboma la Rumphi zomwe zakhala zili ndi vuto la kuchepa kwa madesiki. Poyankhula mambopereka madesikiwa pa skulu ya secondary ya Bolero, mkulu wa bungwe la Chikula Mayembe Women Forum Tiwonge Gondwe anati bungwe lawo ndilozipereka kuthandiza pa mavuto omwe ophunzira maka atsikana amakumana nawo pa maphunziro. Agondwe kenako anapempha mabungwe osiyanasiyana kuti athandize skulu pa mavuto omwe zikukumana nawo pa ntchito yawo m'dziko muno. Maskulu ambiri ana amakhala pasi, ndipo tinapita ku skulu yawo nakapeza kuti ana a standard 8 onse akukhala pasi. Komanso tapita ku Bolero Secondary School kunapezeka kuti kulivuto na kuti ana akachoka ku primary amakhala pa madesk standard 8, akhonza kupita ku secondary akakhala pasi. Ndipo pamenepo zioneka ngati kuti si maphunzirowo ndoti sizogwirizana. Komanso Bolero Secondary School ndi skulu imene takhala tikuyikapo chidwi kuti pali ana akazi a boarding. Ndipo anawo amakhala ambiri mu hostel imodzi. Tamanga hostel, tapereka mabedi, taperekaso matresi. Pano tikupita ku kilasi ya mwana kuja akachoka mu hostel upita ku kilasi takapereka madeski. Letu kufuna unaona kuti iyi ndi njira imodzi yoti timemeze anzathu ena ameneso ali ndi kuthekera kuti akamathandiza skulu asamangothandiza ndi chinthu chimodzi, koma zithandiza ndi mathandizo ose okwanira. Mphunzitsi wamkulu pa skulu ya secondary ya Bolero Aaron Kaunda anathandizo lichita kwakukulu pa vuto losowa madesiki lomwe anali nalo. Kubwera kwa zitukuko zosiyanasiyana kutengera ndi mmene lali Chikula Mayembe Women Forum, ife ndifosangalala choti tathandizika kwambiri kutengera ndi mbali ya asikana amene amavutika makhalidwe awo pano pa skulu. Asikana ambiri amayenda mitunda itali yoti mwina kubwera kuno skulu ndikupitanso kwawo ndikubweranso mawa mwina kuwerenga ndi zinazo zimawavuta zora makhala atopa. Komano ndikubwera kwa chithandizo cha Chikula Mayembe Women Forum ngati kumanga hostel yathandizira kuti asikana ambiri apeze kuti ali pano pa skulu amene kumbuyo usizimatheka chifukwa ambiri amakonda kusiya skulu panjira. Lines Nyirenda ndi mmodzi mwa ophunzira pa skulu ya secondary ya Bolero, iye mwanayamikira bungweli pa thandizoli komanso chipinda chogona atsikana pa skuluyi chomwe bungweli linamanga zomwe ati zithandiza atsikana pa skuluyi kuti azichita bwino
pa mayeso a form 4 apa skulu iyi. Chikula Mayembe Women Forum ndi bungwe la kumudzi lomwe linayamba mchaka cha 2007 boma la Rumpi ndi cholinga chotukula amayi ndi atsikana powathandiza pa maphunziro ndi utsogoleri. Bungwe la Chikula Mayembe Women Forum limagwira ntchito ndi thandizo lochoka ku Action Aid Malawi. Munkhani za masewero, timu ya Silver Strikers yagonjetsa Young Africans Sports Club ya mdziko la Tanzania ndi chigoli chimodzi kwa du m'masewero awo oyamba ndime yachiwiri yachipulula mu mpikisano wa CAF Champions League pa Bingu National Stadium ku Lilongwe. Andrew Joseph anagoletsa paradutsa mphindi 75 kuti akhale akutsogola pamene azipita m'masewero achibwereza omwe achitike Sabata ya mmawa mdziko la Tanzania. Silver Strikers ngati idzapambanenso m'masewero achibwereza ndi Yanga idzafika mu ndime ina yomwe matimu amawagawa m'magulu a matimu anayi. Ndinosangalala koma kusangalala sikuti tikuitenga game iyi ngati imamiyedwa first leg na second leg, so tikuta convert kuti maybe first leg winga ngati first half, the second half ngati game. So first half tukurida now tukupita second half titena so kuti titeteze chimene tapanga izozo tisakwere kwambiri mapiko foti taiona timu tumenya nayo ni timu yamphamvu kwambiri, ni timu ine maplayer makaswiri akuzoa zimene akuchita even the tactical kuti mtu akuona kuti ni timu and two mtu aiona so ngati kuna anabwera anapanga noise like that. Therefore kumene tupita ku psychological tena sakukhala well prepared kuti ukakhala noise kuchoposa apa aliyense player akudziwa even so ifeso tikudziwa apapa taonesa kuti tikutekera which means azato achi abwera mwamphamvu posemena anabwerera apapa. So no ife tisakhala kuti mwina excited kwambiri ndipo pabiri zata mwini tisakhala ngati garantia. So ndi chikhulupiriro kuti tikayesesa kuteteza chimene tili nacho. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika pa mtsiriziro pa nkhani zathu maono, koma tisanasiyane nayenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika akhala nawo pamwambo wa chikhalidwe wa mlakhwalo omwe kwa achonde m'boma la Mlanje m'mauno. Bungwe la Malawi Bureau of Standards lalangiza kampani zomwe zimapanga zakudya kuti zikhala ndi ogwira ntchito odziwa ntchito yawo mdziko muno. Mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers yagonjetsa Young Africans Sports Club ya mdziko la Tanzania m'masewero a mpikisano wa CAF Champions League mu mzinda wa Lilongwe. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mphatso Tebulo, mwakoma nonse. Mwadzi wabwa inosema uno yafika